إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle ken darsu tammundi ɲa yi. Kitaaben xottu ɲillande katto xanne, a toxon ga ni Umdatul Ahkam li Hafiz Taqiyuddin Al-Maqdisi rahimahullah. Babul hayd. Follaxe a ga digamunu ilisuyen xibaren di, yaxarun ilisuyen xibaren di. الحديث 39، hadisi 39ndi. عن عائشة رضي الله عنها، nangiri Aisha yelli tun kangana tallandunga dangani, أن فاطمة بنت أبي حبيش، nanti Fatima ke kundu Abi Hubaysi ren ɲaxare, سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ke Fatima nda faren tirindi. فقالت، a ti, إني، faren ke kundu, أستحاض فلا أطهر، nkeni watte hore dunke ɲa yi nta senono. Mana hore nta kutini ŋa. أفأدع الصلاة، yelli na sallen toxono hari ke moxo ga na yi din batten ŋa ba? Ena a kenda simma na fanna toxo horenga bakka ŋa, an taxa wa sallini, a ga sikka ke, ke ɲa ndaro tirindinde noxondiya. قال لا، faren ti hani de, maxa sallen toxono de. إن ذلك عرق، ken kunduni horon kille mboxe ɲa yi. العرق ke kundu horon kille a ga na boxe, hore be ga wurundu hatte ŋa ga na daga yanqa saxe lenkandi. Boni ilisun ke, a ken bakka saxe lenkan ɲa yi. Xa ke kunduni horo lada hore kundu kebe ga terene soron paten noxondi. Hadisu ŋa no faren ga ti seytane dampunde ɲani. Seytane ga na ken poron kille dampuwani, a ga na boxe, horon kille ke, hore ke na xusa joxi katta saxe lenkan ŋa. Mom ga ta saxe lenkan de. Katta ilisun pore bogu killen ŋa. A na ri do yaxaren ilisun bogu killen ŋa. Yaxaren na xusa simma nanti ilisu ɲani, a na ɲa ken peti ilisu yi. Mo gar diga ma kamma, hadisu ku ga da fatan panci, o na tunu kam mo keta. ولكن دعي الصلاة. Faranti ke Fatima dangani, maxa sallen toxono do watte hore ke keta. Xa an na sallen toxono a, قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها. Bitanjatu laɲeranŋa, an ga ɲi ilisunu bitanjatu ku benu di, kun jatu ku ga na ri an na sallen toxono. فاتركي الصلاة فيها، an na sallen toxono kun bitanjatu da, an ilisun bitanjatu ku. فإذا ذهب قدرها، an ilisun bita tuyintanjatu ku, i yuxu darinde kime ga na daga birabe i ga dangi. التي كنت تحيضين فيها، an ga ɲi ilisunu kundi, kun bitanjatu ga na dangi. ثم اغتسلي، ken bire a sage an na yanqi ilisu yanqiye ɲanqiyen ŋa. وصلي، an na salli. Wa fi riwayatin, a ri riwayinden kille tana di, wa laysat bil haydati, ke horon jokke kundu, ke ti irisui. Fa idha aqbalat al haydatu, an irisu ŋa na jonko ya garita, fatruki salata fiha, an na sallen toxono an irisu botanu ku danŋaniya. Alla da siginte ke mitanjatu ku danŋaniya. Fa idha dhahaba qadruha, Alla da mbita siginto ku i jaten ŋa na daga. Faghsili anki dama, an na hore ɲanki bakkandi, wa salli, an nan calli. Ke hadise kiti gabu ɲana noxondi, haro gama daga do Ali Bassami ke, a ga da sharahandu be do faydanu be do kino woyi. Wona ille halle hinannani. Inni ustahadu fala athur. Afa ada'u salata. Ke hadise zahirun da koy nanti, a tu inte ɲaŋi iri sunta yemmen da nan ta mani sallini. Ke ɲani ke yaxare ga ti faren da n xa na sallen toxono ŋani ba. Boyna da sima horon jokke ma yogon nati watte hore, a ken da sima ke ŋa na yaxare laga. An xawa na sallen toxono, an xa sikka ŋa ra kitana ga da faren dirindi, na sallen toxono ba. Fayda wa keni, yaxarun ga be wa yagunu, tirindinde ŋa dila da no batten ŋa. Ken raden to, kinni rade on taxu ho bure, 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 bure ay. Bawni Alla battu ɲa jonginten niya. Wajibi ɲani kebe ga na jaxa sammaxa, yaxare Alla dan kuriyan xibaren di, an nan tirindindi, an nan maxa ɲa Alla batta tinke yagunuwa. Ibn Uthaymin da ko nanti yaxaru yogono, yaxari bonnan xayu yogono. I ga na ili su lemina ko burdanginten di, i na yagu, i na toxo salli, i na toxo sumunu. Kudo soro nan maxa raxate, an ke lemina make, an ke tero jiriya, an ke lemina make, an ke nda ili su yen joppa. An tan kaman kitten di. Fo ani Alla ga da taga Adama re ɲaxarun kamma. Faren ga ti, inna dhalika arqun, nanti ken da koyi, ke hore kundu, a do watten pore, an pakato, a do ladan pore, ho hana inta wuru kille. Hillandi inta kitu xay. Sikkandi muhaqqiqina no ga kebe kamma ko Imam al-Albani o di tana nanti, horo ku yimmenu kiten yimme xotten ta bana. Bawoni, hore kebe ga wuru do hore wuru kille ŋa ga telle bogu do ili sum bogu raxe ŋa, a ken cenne ɲani. Ala ma yarahu Imam al-Albani wa jama'a min as-salaf. Nanti adamaren poren cenne ɲani. Xa ilisum poren cobente ɲani. Ilisum poren cobente ɲani bi nas. Faren ga ti ni yaxarun da i ni ramu ɲanki bakkay. Maga futu futunde lono ku ɲankindu noxondiya. Ken da koy nanti ilisum poren ŋa a sobente ɲani. La'alla imma o dangay ma warni babu nun noxondi ma wasana rini ke babu noxondiya. Ko ga fiqhi sunna keni moxo kebe ya. Sayyid Sabiq rahimahullah, a kayini soro ɲebe gara jitandi nanti adamaren men poren cenne ɲani. Adamaren men pore a senne ɲani. Ke hore kebe ga bakka arqu ke noxondi, a do kebe taxunten ga ni saxellen kandi inta bana. Fuqahawnu jumhurun na walla nanti inta bana kiite ay ga iso an bana su horen ke cobente ɲani. Nanti hadamaren men poren cobente ɲani. Xa a zahir, seri sabu gara kebe ko fiqhi sunna nanti faren cebanu ɲetelle kurundi ay ga gajanga. I ga kutini, i ga baramene, i ma giri i do kumporo ga salni, fare may ɲamar nanti i na kumporo yanki bakidu ya. Tamam min Albani gari rahimahullah, a da Sayyid Sabiq digame ke, a da sabatini na sembendi siri. Nanti adamaren poren ŋa a senne ɲani, an da ro iramen ŋa, an da ro way sallini. Amma sugule nanti karta ta mangara yanki bakka iramen ŋa. Yeli sum poren peti de. Kenni sayba kebe, a ga ni botoran tangande ŋa, farando sayba no ŋa saqa, ken ŋa tangandini, xonne gori na bundangen cedai. Bundan pana ra kella ga, mana kella haten noxondi horenŋa gujini. Ama sallen kutu a do sallen ŋa me, bundan tana ga ri ni xadi. Ama sallen kutu a do sallen ŋa me. Maga bundan jatu wuttu. A na yi horenŋa juruminay. Salle ke linŋoyenda, a ma dunŋe salle ke kutunu. Ken bire, Albani wuti, ke du ta halle kundu, faren ga seydi, a ɲi ti na danganiya, ke me ga nan kita sallen kutu an daga horen ɲanki, boyno horen cubente ɲa. A bira be faren ga ma ken ko, ken waju sembente nanti, hadamaren men porenŋa a senne ɲani. Har ga na jumhurun ga kara bane ke ay. Ke dalilu be an ga ra mu kundu, a di menu dangani wona walla nanti horenŋa a senne ɲani. Ka hini tuwano ŋani, a sembento kudi. Ken bire, a ga ti, ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. An na sallen toxono, an ŋili zumbitan jatu kumenu. Ken tuyini kammo. Ke tuyini yaxare be, ha? Naam. A ga na ŋari ɲaŋo. Nanta ga na gabo a ŋari ɲaŋo, an ta xawa? I maxa a sobente ɲa. I maxa a sobente ɲa. Ke yani maxa. Ko i na ti wayan pana horan bogu kinnen di, ko jata kolin pore, sirimu horo daga na, xa i maxa horen cobente ɲa, nanta ga na gabo a ŋari ɲaŋo su, awa, an na mana xa ɲaana ken bire, an ta wa sallini tay, bo i maxa a sobente ɲa, xa marjuh ɲa ken, arrajihu, nanti say wandi horo ɲi sallini ya. Wala, kunga saha, kunga saha birabe gata, wona kenya wutu, o daga kille la nan ni kenya nan ti nasu nga hube, wona kenya wutu dinan da fuqaha no ijtihadun. Ken bire, Kannin xani bitonŋa. A kamanga tunu nanti, ili sun kotanun ni kuwayi, bakka watte horen kotanun di. Ken ni yaxare be ga demi, ili sunu, ili suye kundu, watte horen gari sagatay. A kenŋa xason kota hana a gaba ngabe katta tummu. A ili sullini keɲata. A ri danga maxa kata. An daga 20, 30 bito i me gata. Xason kutte mancu, a xason mancu ili sunu. Ma 20 bito ili sunu. 20 bito karagi ili sunu. Ken bire a na bito kuttummi hanu kubino ga ɲi ili sunu ya na kuɲa sagarna bakka kun bitan jati gabu na wandiya. Na sallen toxono kun na wandiya. Nanti ke ɲa ni i ke ili sunŋa. Ken bire kata, kun bito 10 gana, kun bito tummi gana timme noxu be, a na yanqi, ili su yanqana su gi ili su ɲanqini, moxo kebe ya, hari horen ga na jurumina ya ken bire kata, a na kutte ke wari nanti ken ni watte hore ɲa yi, ken taxa a salle kabana, ili su nga ɲa kabana hohoy, an taxa kabana ken ŋa hari kinen caqalle maxu. Ama kaba maxa ken bire hari kine a da na saqalle maxu ndabari. Keni xibare yogo. Yaxare xa be keta, a ken ŋili su yi hana ɲalli, a do watte hore ɲalli. Ha kaman na tunu kan moxo nanti ke ya ni ili sunŋa, ma ke ya ni watte horenŋa. Tagumancunŋa no farenŋa di kono da hadis fatanton noxondiya. O na lasili ɲa kunŋa, ken palle fuqaha wonu ŋa da ijtihadun tananu be dabari. Hadisu li farenti, a ga na ɲi ili sun pore ɲa ga na ɲi ken binne ɲa ni. A dumbunu a maga hina. Ken da koyi nanti, horo baane ke kundu, a ken dumbuye ken ta ɲaana ken pina, ken dumbuyi hina kadji kate. Wala gelli yaxare be ili sunta hana ɲagani ke yaxu sa ɲa watte horenŋa. A na hore ke korosi. Hore ke ga na ɲi hore binni kate, ken xa timen xawa yi xa, ili su hore ke xa timen xana yi. Ke horo baane kundu, haten pore ke be ga bugudo, hore ŋuru killenŋa nan daga do ili su ŋuru killenŋa, timen ta ɲini kenŋa. A ga na ke horo binni kate, time ga yi, a ga na ken jaten to, a ga ta fatan pancini bakka, horen ki hadi. Bito tummi dangi halle, ma bito tammi dangi halle. Hore ke hina jike ga ille, nan daga dumbuyi neyenŋa, a ma ɲa dumbuyi binni kate, time ga nta yi, a na tu nanti ili sun paga ken pere wonni ay ko. Ke horo calabatinte be ga ri ken palle, a na ken ŋalla nanti ken ni watte hore ɲa yi. A ni, a na mani ɲaana ken bire. A na yanqi, yille sumpure ɲanqiyen ŋa, a na salli, a na ri katti kiina i texen. Fuqahawun da hotana ko. Lada siginten tanga yero do watte hore ngari nanga antatu. Hore lanke ŋa ta a gujini daga na keto ta. Ken bire, amma kata tunu ti hina jin xayini bogu me ti, nanti ke kundu, hina yi ji kate ɲani ke yatiminte gani, a ri teti na ɲa, hone time ganta yamma katu ken tunu. Alhalanu filli, ko wunuti anna hay amma, a da ngida ɲaxaru, amma tugundenu. Kun gabe su la danga daga do bitan jatu benu. I gabe su keta. An daga ni amma bito 10 yani, amma tugunde bito 10 yani, amma matu, amma gida ɲaxare. An ɲime gida ɲaxaru bito 10, 10 yani su daga na fere, an kana bito 10 kenje baka Allah dan noxondiya. Xenpa wa ho gabe ŋa ma, xenpanta ho gabe ŋa, a rono ke babu a noxondi. A ga na xa ke toxo, o na mundo, o n jewa, xa ku kundunu, o ranta jono ndangi kuyi, because a ga na jono ndangi ya, biten to kono kono yogono ay. Fuqahawunun na walla, nanti bito 15 ani, ili sumpo gabe. Ke digame kundu dalilun tayi, nange Qur'ana a do sunna. Illata Imamuna Ibn Baz, a do Imamuna Ibn al-Uthaymin, i filli suti senoyen do lada. Hadamaren mun ga hube tu korosinden nanti senoye ɲa wuccen nanga bonta lada ŋa. Xason xa xenkene bito 30 bito ay. Anta hadamaren mun bire ladandi nanti siren ŋa wucci late ɲana horendi, a na yi watte horen peti nan xoto senoye. Bon, ke moxo kammani, xusa xason taxandi hilloy. Nanti bito 15, an pure ŋa na dangi kendi su, awa ko kembire, wotiniya, a ro watte hore, n kiten noxondiya. Yogonu ma duŋe ti ke. Yogonu ma duŋe ti ke. A kite salafunu ɲogonu ne ŋa ni nanti. I wa seren tu. A kaman ŋili su ŋa telle bito 17. A na yi ili sun xane ŋa. Wala, kembire keta, a toxo duroxotoye ɲa. You know, korosinde. Imma ijtihadu ɲani, yaxaren mankara, wona wutu ayna na gelli, Allah da siginton bito, an ga kuntu, an ga kun kutu bakari kutten ni watte hore, ma kenga ya hore, bina jingana ille bane kotti, an na sigino ngani bane kutten na watte hore, manna wardo an carano, an carana yaxaren di gila ɲaxu, kaynan ken gila ɲaxu, kumma jortilla dangani kebe, gelli kenga hega. Gelli kenga hega, be gana warna di bito 15. Wala. Ima, oy mangu kuilna kimmo wala, Ibn Baz, ado Ibn Uthaymin, rahimahumullah, Allah gana inni ifilliya. Adaga hadisi man mandi. الحديث ال40. Ma ke ɲa he. Hadis 40. Hadis 40. عن عائشة, na gira Aisha radiyallahu anha, yeli tun kangana tallandunga a dangani, أن أم حبيبة, nanti Ummu Habiba kundu, استحيضت 7 سنين. Watte hore lagimi da battenga sino ɲeri. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. A da faren girindi bakka ken moxoyi. فأمرها أن تغتسل. Faren da ɲamari nan ta ɲanki. Kan ɲankiyeni ke yere xunne kundu, il sungana kuti yankiye. Mana farenga, hadisa ke ma xurandi, a da kan wucce kina ya ga wutu il sun noxondiya. Ken taxo o torono, anto tampini no sugula bawoni, O ra honu ko hadu hadis danginten batte ŋa sere ŋa xa cross nde ɲaana do hinu benu yi. Hari Ummu Habiba xalle ke ga ma kono danganiya. Faren ga ta ɲanki, jaate ke ɲankite nanti ke ɲa ilisun ŋa. Kutte ke an na yanki. An na bogu ilisun kiten di. فكانت تغتسل لكل صلاة. Ummu Habiba ɲi yankini farlan calle su danganiya. Ken bire watte hore dunke ɲankiyen ni yanki wu sikki ya yi. Baane ni wajibi ɲa yi. Ken ni a ga na sigi noxo be nanti ke ya ni ŋilisun ŋa. Wajibi a ɲanki xo ilisunten ga yankini a ga senono moxo ke be ya. Nanti an ga jokkini di do hore ŋa nanti keni hore kundun kita ila ma jaten kuti bakka ke konti gabe di nanti reke nda ke iriga ilisun ŋa ke ŋa na timme noxu su an paga senowa. An xa ga na seno su an pa yankiniya ilisu ɲankiya. Ke ɲankiye ga na ɲa. Yanki wi hilli waro kunne sunna ɲa kun peti wajibiya. Ke kundu Ummu Habiba ke kundu, فكانت تغتسل لكل صلاة, a ɲi yankini salle su danganiya. Ay miya su gandindeni ken. Ay miya durantu gandindeni ken ŋa. Hadise li faren ga ti, sahaba yaxare go danganiya, ilisu ke ga xota kamma buruburu, watte hore ke ga xota kamma buruburu, salle an do laxancara, a ni ka hume yi filli naxa. فإن قويت, an ga na sembe, an ga na katoda, an na yanki, an na salle an do laxancara an ka hume. Na huduro no saxon xa, a ni ga ka hume yi, an ga na katoda, an na yanki, an ni hilli ga ka hume. Ke ga wajibi heti ke ga yi. Faren ga ra sugandi nen kinanti gelli, an ga na sembe ke moxo danganiya. Sasa watte hore dunke, o maxa mungu, yanki hana keni wajibi ɲa yi a ga senono ti ken ŋa, a ga katunu sallini, na ɲanki farlan calle su tabida ga na ne wa maxa, ko Ummu Habiba ga ɲa dabarini moxo ke be ya, ne woye sere be hore ke xoten ga n kamma buruburu, na salli hana ŋa, na ro laxancara an ka hume. Na ɲanki filli naxa na sallu ku yilli ka hume, na wuturo no saxon ka hume, na ɲanki filli naxa na wuturo ke xa do saxo ke xa ka hume, ku filli su ni sunna ɲa yi wajibi heti. Ku hadisin tuwanu kuni fit, i na dinan tuwa sir sir de. Ki hay, o hay ilisu ɲa kitun tunu, baka watte horen kitun noxondiya. Ku hadisu liben su ga dangi. I su ra watte horen ɲa konda nanganiya. Xa i ɲa ŋora ŋa lasiliya ilisun ken di nanti ilisun ken moxon ni ke yi. A ga na dangi nan kiɲe ke moxo yi watte hore, ay watte horen kitun kinnoyi, nan bogu ilisun kitun noxondiya. الحديث 41. Hadisi 41ndi. عن عائشة رضي الله عنها قالت، hadise lagi Aisha yi, yelli tun kaŋa na tallandu ŋa, a daŋa na ti, كنت أغتسل أنا، n ke ɲi yankiniya. ورسول الله صلى الله عليه وسلم، n do fare ɲi yankini, من إناء واحد، baka jinɲoki banen di. كلانا جنب. O hillu bana be su janabante ɲa ɲeni. O na yanki do me xa. وكان يأمرني، fare ɲi ɲamarni, فأتزر، na taga fello di, xeto, ŋa iramen citinduyi. فيباشرني، a ni n patadu memenda lemmaxu. وأنا حائض، n ŋilisunte. وكان يخرج رأسه إلي، fare ɲi men bugandini katti ke Aisha yi. وهو معتكف، a na ɲi a wa itikafu ŋa misiden noxon di. A na ta wala ke ŋa ni ko lamberi ŋa. فأغسله، i na fare ɲimme ke yanqa dangani. وأنا حائض، a na ɲi ke Aisha ilisunte. Ke hadise ga, o faydanu benu kinnoyi. Ho hana Aisha do fare ɲi yankini do me jinɲoki bane noxondiya. Keni na yaxarun ŋa ni sondollinŋondi. Awa hadisu yogonu xa bonoyen koyina ŋa. Nanti farenti sallallahu alaihi wasallam, i go ŋa na yaxaren payi, awa hinkun carana. Nanti yugo ŋa na yaxaren awran payi, tawa hinkun carana yugo na ŋa. Faren ta keme konno. Hinkiye, na ɲa gonde. Na ke hadise ko pilante ŋa ni siri. Ke hadise kundu a ma sabati. Hadise tanano ŋa ni ti faren ti Aisha wala. I ma faren ŋa ra abada, faren kami wara abada. I ma wari abada, a mi wari abada. Ke hadise da ken xata. Woni ke hadise kundu liyen ci babu ɲana danganiya. Yogo anda Aisha tirindi, masirra bayi ka gumen payini. Mayi wala wa yaqqe ŋalla, ma yaxare la yugo ŋalla. Ati ndo fare ɲi yankini do me ya. Donc kon kara, ma ke ahe. Wala Aisha hadise ke di sababu, salafunu ga hobe konno, ana hadise mpasaren taxande ɲa. Hadise di sababu, ma sababu nuzul aya dangani, ana gelli aya mpamiyen taxande ɲa, mana gelli hadise mpamiyen taxande ɲa. An xa way gonni yaqqe ŋari ma yaxare ni kina wari ban do fare ɲi yankini do me ya. Donc kon kara, ma ke ahe. Wala kembire, keni na yaxare ɲaxalendiya. Ay wona sante ndi yaqqe na ɲi yankini do me. Keno yaxare len tugun nanne, haran kanda yugun nan tugun nanne ay. Awa honde bakam maxa soni kan jeri tan kasa hoy ke. Keno an ka men taga ɲaxalni, ma ke ahe. Ho hana hillandi xadi, kila na junubun, o hindu su janabante ɲani. Na koy nanti haten xotten ta janabana. Bo ni janaba ke ay hate ke ay gi tullo no ji ke no gondi harsa. Ken ga wotini ya mangana yankina kura birabe janaba mo gam paten di ken palle an gana katu wosu yanda ken bo monon ti janaba nga. Xa Abu Hurairah hadise ke no gondi, subhanallah, innal mu'mina la yanjus, subhanallah, mu'min ta sobene. Ame yani ke ga yere gonne. Kila na junubun, o hillu bana be su, janaba ɲano suyi. Ke kittello ye jin noxondin tanya, ji ke bonondini. Nki maxa, nki xa kittello nga ji ke nanta bonondini, ken xa maxa, ken da koy nanti adamaren men paten cenne ɲani har janaba ngana ɲa ya. وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض. Faren ɲi ke Aisha ɲamarni i na xeton citi. O ko an na ɲa xeton ŋa, i na iramen citi. A horo ɲiramu, ilisu ɲiramu, i ni siti. O ga da xeton ko, a yan ga ba hore lagana. Dina ta na ira lemen citi kundunga. Ken ga izaru ni mane xayi, taga fe, irame be siren ga sitini du i bane kot. فيباشرني وأنا حائض. Faren ni i sugunda, ani i hatanu memenda lemmaxu, a na ɲi ili sungiya. Ke hadise kundu hikma xore ana kedi. Faren du ŋora nga nanti yaxare nga na i ili sun noxondi, a di kinana ho su dabari a ganta, amma xa kiɲe yaxaren kane. Ke kundu a da kitu kinoyi. Soninkara tini ne ɲalli kattoyi kubita dangi to kundu. Yaxaren kina giri terranga. A xaraxante. Ken xa xaraxante ga be gana rawu kinde baga da maɲa wonanti awa bido li sikile. La Allah koye me ma ken dangi halle me. Te nunti kinan tarna kompendi boyini. Ami tore segende gina. Ki anda tore segende ko ma. Awre mane gayi. Tanna te bito mati mihina na. Mona tuwa nanti, daga lemmaxu ŋa, daga lemmon naxa, a ga hiti saxa lemmaxu yi ho hana. Uma Aisha, faren ɲa hata dum masanda lemmaxunu, a na ɲi, awa ilisun noxondi. Ken bire yaxare ŋa na ilisun noxondi, ken ta kota xenondini. Yaxare ŋa na ɲi xaraxa horen noxondi, ken ta kota xenondini, a ya honi kota ŋa. Yaxare ŋa na sare ko mane de. A xasu telle dina ke yaxan kawa ke. Dina ke yaxan kawa ke xasu a ɲanar gella ya kota gana ken kumbane. Ken xaw sikki soron kane na lada ke a kari, ken ɲa halo rawat ni yaxare ɲimira wa yampani kotandi. A rawat ni ke ke ɲampa ma. Xa an ta xawa yampana hina boyini lada ɲanda dina ni ke place hina nani, na yaxarum pakku muti maxay. Tannaxate bito nga ma kiɲe, a ga turi, a ga ri toren cegendi, an ta sagu telle kinen kompendi. Ni Soninkara, an ta sagu be, an ta sagu awre wuttu, an ta kota kinni xaraxantenga. I do yaxare xaso ɲana ku merege merege no ŋaniya. Daga lemma wano be ga ti, saxa lemma wi ho hana. Hillandi, ke hadise kundu. Faren ga ɲi Uma Aisha hadanu masanda lemmaxunu. Awa gelli fayda ŋa Ibn Usaymin ga da wutu ke hadise noxondi ya. Faaren ŋa ti xara ho dabarina ga nta saxalle maxu. Ibn Usaymin ti, yaxare ga na ɲa maxa, an jarabi saxalle maxu ŋa, awa ili sundi, wona ti hara xara ga nta ɲa ga na ɲi. Alla wa i haten dingira mullun danpunu. Alla wa saxare tanun naxa, gijimmun naxa, i no noxu su na xanuye bugan kaman ŋa, a na ɲi an ma kiɲe mantora palasin ŋa, mantora laxen ŋa. Ha? No ken kara ga nta tinto non ken ŋa feren. Haten kara su, na tanun laxara wa ɲaana, na ma tinto labu laxen dingira ŋa fewo. Hore ke a baka kara kebe ken, iran xase ɲan xawa ken kamma. Xa ken ŋa he, haten kara dingira su fewo, a ga nta kabinen bugura, a do mantora ke bugura, hore ke bugura. I no, sakati ke honnan xaye, yaxare bane kotte anan kama maxa. I no, daga killun ga bonni. Wala ken bire, fare ɲoma Aisha hata dum masanda lemmaxu do, daga dum jugunda lemmaxu ŋa ken noxondi, haten kutte memene ŋa ken noxondi. Moxo tana su wa ken noxondi. Ili sunte ɲani ta kane an kaba maxa, kamine buguran kenne abadan piɲayi. Faren ɲi golam bugarde katti ke Aisha yi, a na ga na itikaf ŋa misiden noxondi, i na yimme ke yanqi, ken bire ke Aisha ili sunte. Al Bassam ga ra ko ko nanti ke kundu da ko nanti faren ma ɲa munda Aisha lo miside ke a noxondi, horen ma daga misiden noxondi. Wala fahama. Ken wajhu kundu sembe te ɲan siri. A dalilu yeti ke ko fuqaha ni ko ga walla nanti ili sunten ta xawarno misiden noxondi fewo. Ken ɲa ni hogo tu yogonu, i na ta xawa dal na misiden noxondi. Boy tu nga Aisha hadisen di, faren ga ta Aisha dangani, dagon beri nga misiden noxondi. A ti ŋili sunte ɲa ni, faren ta Aisha da, an ŋili sunta ɲi me kitene, dagin dagon beri, sokkin texe, jokkin texe beri nga misiden noxondi. Awa gelli honga, o xara mo Albani a di me, i ga walla nanti, dalilu ntano be ga ra yaxaren kabarono misiden noxondi, a na ta ili sunte. Nanti xari ŋili sunte la wayro no, dalilu no, misiden noxondi ya, dalilu sahih sarih ntano ŋaniya. Nanti yaxari ŋili sunte ntarono, misiden noxondi hani, o xara mo kala on be no wara waro no ti Aisha ranke hadise xara, ka dalana. Wona ti xari dalil sarih, sahih ntano xadi, nanti a ra nta i dallana misiden noxondi. Ke moxo sabu da xaranmoxo yaxaren ga ni mudarrisa ɲa yi. A na njokiro lemunu xaranmunde ŋa sakar ke tubabu non kara misidon di. Hari ili sungana ɲa ya. Jumhuru na ke kara bane a kamma nan ta ran torono misiden di, ma ra nta i dallana misiden di. Naam. Wala watana kapay. الحديث الثاني والأربعون، حديث 42. عن عائشة رضي الله عنها قالت، حديث لقي عائشة يلي تنكنا دنا أدنغناتي، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتكئ في حجري، faren ɲi sembene i gijimmen ŋa. الحجر، وبلغت القلوب الحناجر. Yara kunne ko. Yara. Parce que bana kana sege wanda ke patelle na nyamana gayi. Ha? Lala, ke mama jembenge. Kente la mama jembenge ɲa. Yara wona jembe gijimmen ŋa. Aisha ti faren ɲi sembeni gijimmen ŋa. وأنا حائض، i ke ili sunte, فيقرأ القرآن، a na Qur'anan xara. Na koyi nanti ili sunten cobente heti. Ili su ɲaana haten ŋa, hadasul akbar ŋa haten di. A ra nta xa batini ma ga na ken girindi. Ken ili su ga na kuti ti yanqiyen ŋa. Xa a wure nan ta yi me xotte ke sobente ɲaani, a do ho sennen ta xa watin tono me. Ke ɲa ni faren ga sembene gijimme ke yi, a ga Qur'anan xaranŋa, Alla digan xannen ga bakka Aisha gijimme ke karanŋa. Qur'anan xaranŋe. Wari ŋili sunte a senne ɲaani, ke ɲa soxinde Yahudun danŋaniya. I kuɲi yaxare ŋa na ilisu, i ra nta xa yigine dome. I ra nta minni dome. I ra nta wuyini kompendi dome, i na bugandi na latondi few. Ke dingirani faren ga ti, o kuna ho su dabara ga nta saxalle maxu. Yaxare ŋili sunte o di yigene o di minniya. I na me laxarin cugunda lemmaxu no, a na me hatadu masanta lemmaxu no. Ne daga lemmaxun ti yangi dabarni a ganta kappa lemmaxun ta wurni naxa, ken ni kabira ɲa min al kabair. Ga ngili sun tenken nen xani, a haten ŋa na tinto huwei, anta torene. Awa laxe ŋuɲino dangani katta jumhurun do Imam al Albani do sorotono gara me soxi kebe de xari. Yelli xari ngili sun tella yo Qur'ana meme maranta meme. Jumhurun na walla nanti xari ngili sun tella to Qur'ana meme. La yamassuhu illa al mutahharun. Na mo gana tona ken babu ngilli, ni wenda mo de bidanginay. Fiqhin kitabu yana, a digamen gilani siri. A zahir, nanti nassu sahih, sahih tano ngano be ga ko nanti xari ngili sun tella to Qur'ana meme. Allahu a'lam wa a'lam. Ora hotana kapay. Ha? Mitun tumi de. Wala me bi kenta gilano. Ha? Wala ke hay, ke anta to wara. Awa, ni me khalas. الحديث الثالث والأربعون، حديث 43. عن معاذة، a giri Mu'adha yi, قالت, a ti, سألت عائشة رضي الله عنها. Yi ke da Aisha tirindi, فقلت: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ Manne ga ni yaxari ngili sunten ga sallen tugana. O hutu na burna ga sumen tugana. A na ɲa nta sallen ken tugana. فقالت: أحرورية أنت؟ An ke ni Harura deben ta ga na ɲa, mana Khawariji ɲa na kama. Wala Khawariji la siringiri Harura deben ɲa. Ken ni salafu ndi kan xasendi, ina Khawariji ko xilli al Haruriyun. فقلت: لست بحرورية. Ke a ga ra ti ke Haruri deben ta ga na ide, mana mpeti Khawariji ya. ولكني أسأل, ntirni bane ta. Ken birani, فقالت عائشة: كان يصيبنا ذلك, ken moxo ɲo kitta. Mana faren bire ŋa xatinŋa. فنؤمر بقضاء الصوم, i ɲo ɲamar nan tona sume ɲa tuga. ولا نؤمر بقضاء الصلاة, i ma ɲo ɲamar nan tona salle tuga. Kiyan. Fayda be ga ke Haruriyan xibare di yere xunne kun. Na koy nanti Khawarijunu ɲa ni haqilun ŋa la nususunun kane. Khawarijun do Mu'tazilanu i ya na daga kille. An ga na sere su wari haqilalla, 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 haqilalla. O na sago kato digan xase ŋa sagina kan nanti usulu, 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 usulu. O ma di sere ma usulun xara de, Allah dinan tun ma usulun xara de. O ma di sere ma qawaid, Allah dinan tamma kun xara de. O na ro kuberu ga kuri anan takkini anan tu qawaid al usul. Sere ɲa nti sheikh na ti sheikh, i ga hamana nan ci ko Allah daga sasa, i ga sim an cagi, an cagi, an cagi, ho dina sasa ni buccunu non to kona. A ti kiyani ga ta kan daga usulun xara. Ya salam, usulu ɲa na sun xisiya na gandini. Ha? O na ro ken moxo ay. O na ro xam moxo bogo susu kam ma nanti qawaid do usul la. Qawaid do usul li dina ɲa tanga, mari dina nguru jama ke ahe. An ga na sere sura ga haqqile ɲas. Kalla mundini. Nususunun kamma. Ta dangana anta haruri. Anta haruriyun. Bawoni ke yaxare hay kundu, ama wuta xanne maxa. Xa Aisha ga tu nanti Khawarijunu ɲa golleni ke yi. Nususunu na li nan an pakila lan danginiya. Mani sere ga sere tini nanti, awa, mani xani, o ga sumen tugana, o ga nta sallen tugana. Ata an kinni kharijiya ɲa yi ba, an kinni khawarij yaxare ɲa yi ba, ti hani de, nan tirni bana ta, awa ti kendi, i ɲo ɲamarni kunduwa. Faren bire ŋa xati ŋo ɲa ɲana kunduwa. Awa hadisa keno kan nanti golle ni faren bire ŋa xati ŋa ɲa ɲana moxo be xay. Wara ke famu siri. Kunna nu'maru, i ɲo ɲamarni kunduwa. Awa, o xara moxo maxari na jiba ken katu, ma kuna lenkire, Saudi lankan na lomi nanti, xara lemmunti, xadin teren kan da ga ɲamari. A ga da sabo non xallen jo, o dan xallen, a wara sampita gaye. Balasin tama wa, balasin to o maxari feren. Qur'ana do sunna, i ɲa ɲana kunda faren bire ŋa na tin. Kiyani bilen ŋa de. Qur'ana do sunna, ha, an ga na hay mene al masalih. Al masalih ni tongu ɲa yi ke. Faren ta ma masalih ma ɲi ko magano. Ina ti mana ga gadi, kiten ŋa illene, jamane ɲille ŋa, aro waxati ɲille ŋa. Naam, xayda sante ɲani ke. Xa an ta ro no nususunun cedinten di ɲagaman xollen di, an ta gemme few. An ga na ke ɲotini, an ke ni xariji ɲa yi ba, xawariji ɲa nan kaman ŋa ba. Awa, umma mu ke ba tayre ko ne de. Ken ɲo kitta, فنؤمر بقضاء صوم ولا نؤمر بقضاء صلاة. هذا هو السلفية. Salafunu ɲa dabarini kunduwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.